Kardom Niliman Sarkari Rongpar, Nili PHLC Long General Secretary, Lapan Get Pini, talk show on 6th schedule to the Constitution of India and Autonomous State. Pini ke Angdeng abange part, mata Angdeng 347 Parawe Tomra, Plikar Troxy Angdeng lo. Asi, penning way talk so long, Nili tum ladak panelist mata tum panel long bangang. Hini, mana Nili pen bangang Tomlong, Asi dak bahini, Nili tum APHLC leader tundo. Asi nili pacini dat po, dak nili dung non keto bangke lake APHLC amai pu mata president lo, tumasar jai katha. Alang li lo, nang li pini dak ke bangkot, nang mana kiru pilo, alang li IAS retired lo, pen APHLC untuk president lo. Adun tu, ini tum nong dolang inut panelist lake, ke hai Rajas Tiso, alang li ke vice president lo APHLC lo, Central Committee, sinang li dak pini talk so long, dak nang itu no portamen nang li pandamnya kiru pilo. Kasi pining way ini tum ladak talk show, ladak ini tum isi hedung alam atau arsik juga lah itu kecil tani pansi pining way apor ni tum talk show lah part 347 orang tapi tum bang nangkolo, lasi non itu point nam pinang, kecing kecil tanah tulen nam pinang lasi not BJP atu non ini tum ke taglong, latum aning arlo kaita kap herehik mate latum kamatha kisung alam pini ana bang ke ratang no ninje phun olang to lasi thailong lo pini tim kar beng long ke japon BJP atum pini CM ke hai ban japon si taralang so long press meet phalo maso press meet long alang li kaninje ke la hello nolom APHL si tum re election alang lok si kaninje lasi re election la ke rada phana pa manghu pusi alang li ili tum APHL si phan koilo la pen ke re election ke la ke done lo pusi CM ake hai mata ninje lo lapen re-election ke doji sita mo 2027 si dopo la bange pusi CM tamela ke pini press meet on ninjelo lage lasi la bang so lam re-election aputha re-election do unji ma do ne ma lapen re-election ke ahok pet mo 2027 si dowek ma mate la so prang si doji ma la lapen isi election ke bandolang tim kar binglong BJP to me isi election ke ban gala lo tum ke clarification pi holo ratang lo than lo talk so lo than lo sita tengne de tik bon seta alang tum ise election ban gala hello APHLC atum je la so ke dam tanga election ke panchayat election binak pu alang tum complain ko election arang thodun de pu election thode da pc case ki pidam pu la son ban complain am basalang le tum pu seta abinong et ke election a pransi la bangso panchayat teng dak 6 la habar ke election bilong le pu Guwahati High Court case ki pidama mata election a pc case ki pidama la bangso puthak clearly kachini ye phan pini dak panelist lo itu masar jai gathar alang ni phan sini le arju pono thani phan Kardom re-election walam kali kecengko ke ju suri ini ra engkoi rahini aningkan thang achiklu election pedopo panchayat ron pensi election pedopo alam nang klang lo amat si nelitum memorandum ta pidam lo governor aphan la pen case da high court along pidat lo thang achiklu ingkoi atari kargom nitum case ki pidam tu surihini ra ingkoi rahini aningkan laki election aprang lo election a date tapi thik thelang muthe panchayat al ron pensi election pedopo alama bangke governor ningje po amat karjulong penomasi netum la bang case pidam fit le la phi ke election ka pedo ke aru achiklo aru ma vosik bola ho vosik achiklo si election ka pedo ning la election ni tum case file dam det pen chiklojon thom a phila lamasi hala sohot ke nelitum pudam lo te case file lo te alang litum ington kokpo election do de det po pusi ba do sita hala 6 schedule arona teng pen si do po pusi ma thalo an ke ni tum ki thur dunja phansi jok ta chi sik at la amat alang litum panchayat aron pensi pedo teng aman ni litum mathalo la election bang e thurdun vek nai pomasi thurdun det lasi nitum ke rem apole ki thurdun putakali la pen ha
election declare at a date pi at a PC ki thurdun putakali election cheng at a PC ki thur election cheng at a PC case ke file puta case ke pidam putakali lage election cheng chia kola cheng chela oh cheng chelang athema election ke cheng ke aru chiklo netum case ke pidam ke thang chiklo jon thom aprang sin netum pidam lo lapot la bang ke ni tum thurdun lo thurdun nang kok lo bang troi credit lapot ma si thurdun lo setan netum ke aron abang ke chekroi dun de ako mo election netum hai thu de seta netum ke six schedule ateng ban ako election pedo thuji pusi netum hala sohot lam ta ning je lo la pen inning ar lo son si sik det lo la lo alam mange la si first question ke la nat body la nat la lo la si non ili tuma sar ja ka thar bana me clear ili tum hanang than tang lo clarification ma pitang lo je ke dam tang MEC election cheng ko je la da panchayat election ang ateng si panchayat election padui pu la bang so kar julong lo ka joni si Guwahati High Court ong ili tum case file dam lo case file that pen check lo thom a PC da ke election ang padu di la lo ma ta la ma ke la si EPHLC tum election thur that appeal case ke file kali la ke clear alam lo la pen team kar biglong BJP tum ke than tap la ke pachu bai alam la ke jom si rada tum crying tum mane nota ajhak tum crying tum te dolan EPHLC tum la ke election thur that appeal case pidam pu jong si pachu bai po ko mane aning lo jong si la son aning kok chere do polo tang te dat ili tum EPHLC leader tum long la bang so case ki file la bang so a lo la bang so tarik ka do tum long do et la si na li tum nang en tame ba media person tum tame la bang so nang tum tame nang en tame nang tum lang tame da ke thang confusion da velo la lo la pen ke sia ma ka hai pulo je la so re election ke do ne lo pula hedi 2027 si do pu walam la ha la si la bang so non re election aputha in ton kok lo ma mate dam bom ma case pending bom ma mate chedan bom ma la bang so ko thang nang li rat phan clearly aku than utha election a rule ateng ke general election pudo re-election pudo lapen by election pudo by election po abangke lake komani inut member election tangdet lo amat kopini cheplang det apot amat aku dotunan kok titi la bangke lake by election pusi pu lake inut bahini election aku dotunan kok titi la so bang si pu re-election pu lake kaddo ko be masi chok chedet lo apot ako election thu voi phak nang bua bang election thu voi phak nang ji bua bang la bang re-election pu la pen general election pu ke lake ningkan pho apot non elitu council ke ningkan pho jut let lote election ka pedo lake general election pu la sinon elitum BJP atungi pu surihini ra inkoira troxia ningkan si re-election ke dopo la bangali jong si non re-election by chance do dedet high court a case dingware amat do dedet amat ningkan pho paper det extend boli paper det pulotante anke la bangke ahok lo la bangke general election si dokok po la bangke 2027 ke lage general election si dokok po labang the jong si labang so non ki pidam a case jong si piding bomb ra di ningkan pho pe par plot lo te di la ko ahok alam lo labang ge general election ke surihini ra inkoira troxia ningkan si dopo surihini ra inkoira troxia ningkan ke doji ke lage re-election kalilo hala bang general election lo lage kamang hulo bonde lage kamang hulo laga lo ka chini ni aron ka chini ne po si ningya tar mare la si bupulo mati lo chini ne poloran ne chepatar nang neti constitution alam ke non ke 2027 re-election do po ke lage di hala court ka thexer tum ekdom mane educated tum pine tum long ke di lage thera kami alam lo lage re-election kalilo 2027 ke sar pulo mati general election general election pulo lage la so non re-election po thang si update papar dat pulo tangte ningkan pho phi papar dat pote lage re-election kalilo mane ke chokli by election ke hai sikala constitution ateng pen ke pa do election ke delo kalilo sida lage general election lo lage general election lagla ningkan papar dat phi tame la la so case bang ke yong si pending jutila pulo tangte wardik people ang pulo tangte lage dambom po lage dambom po di
Aku lah pedam bom lo te ale ke long ye ke karbia tum kali lagi. La nong yong si la re-election do dedet pulo te di. Ale ke long ye ke karbia tum ba inglong asule ale ke long ye kali laga bongo sena la pen bihari tum se ale long ye la. Kala. Long bom lo non alang li tum si. Kala deputy chairman api dalu kan te non ke. Lan ke non development account ta ho jat ke claim anta bongo sena RSS bongo sena la pen ke Bihar pen ke wang atum aning ke hang ateng ben si claim bom lo. Alang li tum we choma tha ke la pohela directly dak CM phan pu pe alang li tum ki pudam ke ha Omit Shah phan ke hoi dam Omit Shah phan pudam po Himanto Biswa Sharma chief minister ke hai phan pudam po alang li tum dak CM phan nang pu po pape claim po bongo sena aning ke ha la pen ke Bihar pen ke wang atum phan aning ke hang ateng ben si dak claim bom la re-election do dedet lo te alang li tum lo ali ke long la ke che tum lo ali ke long yi kala la pen ke non la re-election nang ji panchayat teng pen ke dake candidate nang ji itum $60 hawar ke tum $60 teng pen si constitution teng pen si dak election padu nang ji puni litum akemang mate tum ladak ilitum ake claim along yung sei komane BJP ba RSS bongo sena phan aning ke che thepen la puson aning karong atum do pulo tang te chema thano nang litum na thang na long de non ta kan deng jong ahokla thang da long de nang litum abinongat ke ala ke cholong ba long nun ya tu ma hadi adona rap mane ne tu ma ke cholong ba long nun ji setelah hidup bahani CM tum long pedon menung si long chodi alang la pen seta ke long le binong ke itum akhe itum la pen itum along le itum along ri det ka che raya phana bang ke jok ta thang ta long le lo ke cholong ba long nun ji yar so pe cholong bom bang ke la si hala Jona achumi ke tok kitab along tar tok lo ke cholong po hala phak leng bo son si ke nep na ima pu Jona achumi ke tok kitab along phak leng ko bo son si ke nep long ima pu phak leng hala dak ki pu la po helo phak leng phan yong si ke nep ji tang te phak leng ke wang athai hadak le theng the bidam chom ti tino an ke hala tum nang chobom po ta hala dak chobom cholong bom amat wang bom pen la tum mo phike thi nang po bang ke hala aphak leng dum chi ni ni amane nang chobom ti an nang chobom po pu thodar ni ta ko theng the bidam chom no ako nang chole po pu thodar ni ta ko bidam chom no nang chole po nang chobom lo te ihiana tu ing pai check no Ihiana tuan dame in pai check no seta lan he thoma tu ke wan mesen ya po jo nang chobom po bi theng thele biam chom lo te la nang chobom po ihiana tan in pai tu check no seta la tu apha ka tu nang chobom po aphak leng atum ke la nang chobom po abi do tang lo ke cholong si ke nang po jo hala pran ke ching hon he de hala tu adet alame chema tha the de lo aphak leng atum ke put ke thomana tuta hi thomana tuta in pai check non seta nang chobom yela nang chobom le de nang cho un hodamat hala hi clear na tuta na in pai dun check non an ke arlo si duk kar po seta men ke pu bururu sai yi seta hala theng the pi bom le ta ku chobom yela ya si clear na tu in pai check le te a theng the bang chobom yela seta la tum thi po pu chi ni ne son thak si itum Inglong arata tu ampanta son si non itu ampanang ke vila lagi anut komane phan ke jong dam pule li pule la seta itum inglong arat tu ampan son si nang ke vila itu ampan pini nang pichom bompo amat ilitum sakurita nang than pi at bom lo pension ta long ledet bom lo non master tumta ciklo yang krip hota dorma ta long ledet bom lo la pen ke itu ma hidita kam chu claim tek thedet bom lo hem so ki kim ta pa pe tang thedet bom lo la pen ke itu ma atowaran da inghang lap lo la pen osomar ta lo pa por he tek thedet lo la pen ke chu gi jun dowai ke chu long le se ka che lang long le pot stroke pen ki thi ta ho jat pen ki thi da ho puta ke ong so gali lo no angela son si itu ma phan ta hala so aphak leng phan ke nep son si non itum inglong aso to man ta ke nep ya phan si la bongo sena RSS BJP to nge claim bom lo la se itu masar kan clear ni tha no
de seta la bangso toksu long kaning jelam pe na jak tong ar ju peng li po pini mathali nali tum phale la ke nangkang ton gali de kado itu social itu media pan son sinabi lah social media nale tum non google long chega mon jona chumi ke to eastern mirror pu nagaland pe parong se ke to la bangso lam how to catch a wild pig pu nale tum la search no nale tum long lam pula ke la si la bangso lam ke tum sar ja ke thale tok ta gali la le mesen alam lagi tum nang apa ri la nang peri alam lagi Arjulong lo hala komane KSA presiden am hanta kang tonore tara binongan ke hala KSA presiden ke ki juno lagi pugali mati bang jona acu mi ke tok posela ta explanation bang naga tum han se ke cipu la hala tum se ke cipu bang eta ching ton te gente tum naga tum se ada ke cipu hai hala bang nagaland na chief minister se aning thi ajona acu mi pan phun ke lo ekdom pumana ko mati jam bang aning kiti sa bang ake mi pan polo bang yes they accepted ni la ta selo la sili tum ta la hai pen nangkang ton gali ili tum la hai story pen tamil hai alam jir history pen ili tum Charlie dunai alam mangala asi la hai pen itum cipayok dunai abino ke ili tum kaddo ko inglong so yan masih lagi ke cipari alam lagi dei la si ili tum phan la puson bang BJP RSS tum bongo sena tum kb ke cetum ili tum phan aking pakarun nangi bi long le deji apha ili tum cire nai cerok tok nai conscious nai po puthak ili tum ke cethana cemum lagi tum ke inglong arat tum ke phak kali hai phak le gali seta hala Bongo sena RSS BJP tung ke itu phan hala son si nang ke vi bang solam la solam chak la si choro lo sa nang li la bang solam paklar por re-election dui ma we ma la pen ke la hai general election la pen re-election apu thak nang li ke paklar po choro lo la si non li tu ma ka prank topic nam thuna non ke development apu thak la si non BJP atum penangan atum rally ke dam dolo pina peace development unity victory rally pina son dolo lasi development alam nok sila tum ke than penangan itum theklong lo lasi karbiang long development ahok pet karbiang long develop oloma karbiang long chingthur oloma labang solama putha itu ma vice president do lapu alang li bhansini le arjupo nali theklong kwan chechar lo kwan chini dam lo de BJP atum ada council nang chari lo pupen jai litum inglong aso tum dei inglong aso tribal atum BJP tum nang cari pen jauh tum develop dut ulo punang li ko an chechar lo bangsa than than Karbiang long development pu alam jong si che tham nang lo bulote ari chi thang leta che tham thai du ta non ili tum Karbiang long rap tum thek long lo non BJP tum kacari bom Karbiang long autonomous council long pen Karbiang long angkang pi east la pen west la hinia district of han ke paching thura sai ke claim po ke rada tum ko ansi claim la ba ke theklong prong lo ke claim bang la ke theklong le delo ke claim bang si ke theklong le delo no ma ke la lo yo non development pualong kumara tum lo ke develop bulu de ke chengsi bang ke Karbiang long autonomous council CM tuliram rong hang develop lo pothe ke Karbiang long pu east non west dot nimha south non dipulong ano ne sabiri rabarabiri Guwahati building bhari kimlo ani hang anke long lenam lo hem kimlo tangka pusa chipuilo aprang hem da theng lapsi 20-30 crores hem theng lapsi hakun non 100-200 bak hem ador ki so sinon ki kimji bus non kim bon lo ki tang ko bon lage alang ke non uwe hinida lage develop lo lage uwe hinida judu ne lo la bang so ko develop bang ke adun thu MP Horen Singh Betat ami thang phan ke develop pikro la pen EM do an develop pikro la pen ke ami thang MP a family to CM la pen EM la pen MEC a family to develop lo la lo la pen ke ang tan men ke bang Bihari to la pen Bengali to Karbiang long lo tumi di ke bang dak nang ke do atum an develop lo la pen atum ching thu lo la solong non Karbiatung la pen jasemet inglong so tung kaching thuri dun de bangke Karbiang long autonomous council pen
Carbon Autonomous Council long ke claim do na sakuri han ta non dorm halong le la pen ke council pen jitu department along pen kam ke claim dun aso asa contract atum anabhanon bill pipe la tong develop luma la si development pulote rada tu aning hanga link kam claim long nai la pen lagi sivet a contract claim to payment long fit nai la pen suri cap crip hovet council pen ki pi sa kuri pusita la tunga dormha ciklo jon tang long wet nai la hello development lu ke la pen ke rong alu non pu nili balu borpungna la pen tarapungna la pen la pu chinthong hawa la pen pu amri pen dang lo patok anu along ke ong dung adim to warnon anda bilang ningkan troxicap nan pleng elo council ata nang ningkan troxicap abad lu non anta arlong e check gililia to warta a kilometer koi thongke prike phoke pharu ta dula la pen se ke chelang thai ga be muni tum ki thi paracetamol chunamon po lage phugeso ogorengo de paracetamol jo lulote melo la pen ipogeso lo potela pogeso dwai la ambelo aka prek thanga treatment avelo lada lar bujar long pen chunam pon poko ana khelo ne la chunam pon chom adwai si harong lom cherhom namji tangte latong development lo ba la hai kasik sak pe na kiduk pe na posim itum kar bitum thiere lo long su tum thiere lo la si alang itum non kar biang long ka development akam le claim li rada phan ke pa duk akam si claim alang tum non development ke claim ki kupilo alang tu me hang a party phan ka develop ji phan si claim mo inkora throk a hoka constituency homosti non alang tum victory kopra victory rally gibi laso victory rally gibi lage rada tum kupilo da ke chudu no thai do ge rada tum han pu poster he group tum hang ko nang tum mang du nei la pena rong sol phan ther po nang dun de pulote arunodoy amen alis nang thapon pe job card alis palu pon pe la pen hala ration card pen nang lok la hai pen si ther po nang dun de pulote ni tum la hai alis long ke nang thane ji la ke alang tum a party long kai ta munit do unaji mane BJP tang pik ni tum la so party ke develop pik pula bangso ka che paklang ye phan chot la si alang tum thang a party phan development ak chiklem lo la pen alang tum thang a khia dat ka chipang cho ang tan ben ge wang kar bing long alu nang ke do atuma phan pa develop ka alang tum claim lo la so long ke kar biang long arat la pen inglong so tum ke da ke ching thul ne pin lo la si alang tum ka develop cho da bang ke la ke development kali kusen li pudai development kali la si non nili ke damtang penangan social media long thekong lo je Mizoram inglong ha barlo Mizoram long san punon ba Meghalaya khasi jantia hills long puseta hadak elected members atum MLA tum ben chenok MEC atum ta rong dampo rong asor pen sila pu patum dur po nani me ching hi bolong son basa jung na pelong son ching ki je than po je ni tum hen pen ko son sinang rap nahi ma la pen tum son clemon la son pang meng non la son bukak pang meng on puseta ni tum hen pen la son rap un po na sports on po la son si rong asor pen si ke je than than la pen develop lo la tum hala ke thana tum na hala elected members atum akam lo than lo rap no rong asor tum mang lam tar ju tum no deng lo ching thur lo de la pulo la se sakuri ke pia no ne lo tema seta la hai ben si bang hala elected members unta ami thang kam check claim lo tai li tum long la theklong le kan ili tum long theklong le mati de a hok lam komane do pahni do thai me seta akyong dung atum ke ili tum elected leaders atum si konane rong rara tum ben pu ka ching ki ke chethan dam patum rabdur ta ho ha ni tum hin pen ason nang pidon bon nang tum ason claim mon di a hem nang tum chiki mon a wo bang ne wan po ba bi ne wan po ni tum na pine po nang tum ta ching thur po ni tum ching thur po pula sona bidi chi pa choi po ya ke thailong le mati la hello mati le tum nong ge di la si pamuta nang li ta pulo pu itu masa president da pulo je karbiang long development ke non ke nang tangan bang teachers atum salary long de more than 10 or 11 months basuta social upon 12 months ndolo salary long dalo ha enka non festive season side lo non ni Christmas do New Year do festival nang lepo rong op nang lepo chujun so karpi nang lepo bill long le contractor atu ha la pen kala non la
เป็นteacher atum ponon la kan ke kaprek la council under ke dotum an ke thang da long le no te la helo mai tum non development la lo mati la si la bangso at development la bangso fail non a BJP government ke failure puna lo bolon te la bangso bill ki predicted ba teacher salary predicted la jalang tum ki piun e binong ma mata hada central government pen ba state government mesti tum hana fanang ki pp ma la bangso puthang nang li rak man han ni liga chinia bang ya fan bang nang pi bom lo amat la tribal welfare a ministry a department pen si fund nang ke lo body la pen direct funding po ma si chu pen ta 280 article 280 pen si nang lo bom lo ka di direct funding pu pen si nang ke direct funding ke non nang le at nang pogen te ang ke non ni liga chinia teng ke afana bang ke dak council long nang le lo che thana link sita direct funding pu sita ke nang ke le cheng yi ke ha state government lo article 275 pen le nang lo ason te la ke direct si itum da council long se nang lo ji hala ke ha Assam state along ke lo le non ke Assam state along si lo to that lo direct funding pomat article 280 ke lage पंचायत अतुमा फान पिनाक जो अंगे पंचायत डिपार्टमेंट डायरेक्टर और पंचायत के हा गुवाहाटी सिदो लापेन पंचायत एंड रूरल डेवलपमेंट हा गुवाहाटी सिदो लामा से डायरेक्ट लिहा दाक से नंग लो अमन अ पैसा त दाक अजहा के नंग ले लो अमत नॉन के चेतुम हन सी फेरे मुनाक लग मतिदी अमत के चेतुम हना निंग कपंग समजिया फान लॉक सी ke ciatum kopi make nang ji la an si pi thu varet le la hello tribal atum ke dormaha ta ke long le tet lo la pen ke nang ya son anta ke long le det bom lo hem suan da kim ke petang te det bom lo pai khana da kim ke tang te det bom ma the ke la hele a poisa ke nang yan ma thadam tha he bang pharo ang bong pen bang pharo ta tribal nang ji la pen bang pharo la tribal la tom phan ki pija poisa nang le lo aman nang le lo man da ka bang ke ka che plan to six schedule aron ke ding de pen ki ot e pen a job bang pharo bong pen non ke bang phokke bra ke thom ke tribal ka leader tribal la tunge bang plike bra troxy ve angela tuma bang ke kaning je dun ja jak kong da ve athema non hala BJP polote lage bang hala ingtan ben ke bang atum Hindu pu hala tungi pu atum ke high caste pulo hala tunge choturvarna atum bamun la pen khatrio atum aning ke hangateng ben si da ke claim lama si hala tum ma phan aning kapet dog ya phan lok si ke claim mat poisan hala tum phan khoros lap lo la puya ka che plan ke lama sinon ke karbiatu inglong arat to mangke la ke dormaha ta long dun de lo job card a poisa ta long le det lo arong tin a block tin along ta job card a poisa ke long le tum ong mu dak re lo dak a list non ilitum ka do ta lang etami la so lam mangke la son tak taxi alam theke la lo sikidul and edet penapot article 280 and amat non ke panchayat along al poisa lo thu rong pen a job non ke dormaha ta long le det lo pen ke poisa nang le anta hala ke chia tum pan si pi thu nang et lo athema hala tum ong nak lo ke anya a chairman ta non ke deputy chairman ta ke chepina hala tum ning ke hanga ting men si ke claim non ke ili to CMEM tum pu ke lang si aja kong do nang nak lo aja kong la tum thang da ve lo alang litum hala ke ciatum kopi makaning jejima la salam si cholang trong chodanat la da si chu heta chu apatai council along meeting dolo session along dolo bang kopli pen ke haidun aron re pen ke haidun ke chia munit Pawan Kumar Rai un an lamning jelo a chairman la itum karbi chairman ke alang lita thanta pudun hai hedet lo long le patta anta nitum phanang pf nang ji pulo amat puthot arni ke CM atum
MAC tum thur pak si ke kang plong ha dongka revenue circle ai ko pulama ki pi thek po fugedi yo matha dam tha he itum karbia tum jong sin itum patalong lelang pode la CMEM tum neng plong ima ing plong play non bang bihari nut kaning jepen pot lalang litum kang plong nang lapo an le ka pheri la si non anta ka pheri penwa si tribal atom han ke thang ta vi hai hedet la pi hai hedet la lang lor non nang litum dei lang lor ta me non itum hala bang atum ke che atum a building pinene community hall pinik alon pedo pik lo ke claim non karbi club hala dak rong ni hang po boya di do karbi club non anta la council tum selam hai hedet lo pe me hai hedet lo non hala dak ar luan de wohi wo so do pik mati wo so do pik wohi itip hada la pen ang hala iko pupudo iko do kok titi amat lam char ju je det titi hala ta thang ta thik hai hedet ke hai apoisa la ka vega lilu la pan ke CM ame thang a hem che theng phun ben a ka prek kikki ma poisa do tang ko an par le hala le ka vedet je lang ma se ta hala ke claim hai hedet lo ke claim hai he thi ke claim det lo te hala ke che tum aning thi hak na pu yo o nang tum karbia tum han che claim det la pu aning thi hak na pu ange mo phi ke election ke thur dia pan a ticket ta cholong dun thu the det na pu ka pheria ma si hala karbi club anta non repair hai hedet pe me hai hedet le yo la son si la si abi nong ke la political power political ajakong mane political ajakong polote la election pen kape hai ajakong ke vote ki pia jakong ke chia tum long dok pok penapot si non ke itunge poisa ta itum poisa anta ke chia tum en lap lo nasi BJP development ko pi ma ke rat hek dak lo la ke nang tum a constituency tin jong he meeting bi jipin dak dam boseta ba nang tum press meet pha pe na son claim boseta rat hek dak lo ke ini tuma development ke eviction di rada phan do ke eviction claim lo la pen ke ale ke long ke che tum si long lo ki duk dun ba he ma ke he no dun nang ke tribal tum se he no dun nang lo la tum thek long la do la ke la si la dak pen ra tum mun thi no na le tum dak pen lang pang ching no BJP development ko an ini tum han ale do ma ve ma ke pen no BJP long ke do dun bom leader tum na le tum rong atwar che lang tha nang le tum rong atwar che lang tha keso de keso che lang ya jakong ave blouse ka chonam ya jakong ave pekok kachonam dia jakong ave kombol kachonam dia jakong ave an kheti ka choklem dia jakong ave si hala reson ban ke rona sangsi cholandun prong chotanat lo non ke po ana jakong ka velo la ke development ka lilo le de hem so si kim nangwaret lo pulotang te chini lornon rat atum hem ka chikim ji ajakong ave det lo la po si hem suk kim pinang baret lo lage hem suk kim baret ke lage development ke kalilo abinong ke development me det apo si hem suk kim pinang baret lo pai khanan da chuk kim uni la pulo yo la po ana jakong ka velo thaklom lo north east long ke langdam et posita me nonamat 90% ing hat pen vit plak la mat plaster po hem ke carving long an lo galang lo ini tum theklo di 90% parong bom pen prong sirket tum arnisita dak pen ha diplugor ke dam di towar shooting lang pono ke di mat plaster ke da ke 5% kali 3% an ta towar shooting ta nale tum plain district damo meghalaya damo ba nale tum la il tum che ko no di pu ga nang chini pu nagaland di mat plaster ma se thekong le 99% ke bangke concrete cement pen kiki ma hem site si bangke dolo di lasi la dak se chini lo ile tum develop itum ke develop le pin na dake la hello lasi nang li rahai development ka to ke thana pakla ra pen pu vice president ta me nang li BJP don development ke thana pakla report digane phana kero pilo non puthot ile tum dam tu nang ka prek topic bang la hello non upcoming North Kachar Hills Autonomous Council election so North Kachar Hills Autonomous Council elections ke non arkoi achiklu January 2024 8 arni tarik nar ke pani ganda ke election dopo lalo lasi
aprangsi pu president pan arju polo sodung ne vice president pan arju po North Kachar Hills Autonomous Council election lapan ke Karbi Anglong Autonomous Council election cheprek pik la 6 schedule hamar side lo Karbi Anglong ta lata paragraph 20 teng bude tribal area lo North Kachar Hills Autonomous Council mane Dima Hasao ta tribal area lo but the difference is there are 26 constituency in Karbi Anglong moreover there are 28 constituency in Dima Hasao sitame tum thaglong lo not even a single non-tribal candidate can be found in the upcoming election. There is no non-tribal candidate. Even though the BJP or the Congress or the other political party, they don't select the non-tribal candidate in the upcoming election. La sila bangso puthak nang le clarification pitha ku pi posi la an ka cheprek lo. Lage 6 schedule hala ilitum North Kachar Hills ke 6 schedule ateng si jarso claim lo athemai litum than nam ola lang litum aphan CM matanar judun patini pik lo la masi alang litum abangke ke che tum han ke hadak election ka pithur dunji a ticket pi pe det khangjang lo la bang me pik alam lo la ke alang litum chini ingtung det la pen claim hai det ala tum mangke alang litum ke claim hai ang thin ke thel lai lo ke mesen lo ke dadak Karbi leader tum par election pen ke hai Karbi leader tum par ke hala di Mahasao long tribal leader election pen ke hai tum hala tum ang thin themuna la puyo aron Kachar li ji hala tum ga ning ha la pen ilitum ke thanda malam ta alang litum deng de la masi non ke hala dak ke che tum han ke asap ta election papi thur long le det lo mesen alang litum phan choro lo Lalu, nasi ini tum ke damtang November cik lu tam ini tum North Kachar Hills Autonomous Council dam lo, ini tum APCL saya bitung pen, lapan non upcoming election lagi panchayat election ting, si lagi bang state tum nang bilo posi lagi Chokche lagi itu kes sulibom lah helam ta ini tum akihai ini tum North Kachar Hills Autonomous Council siam, de bolal golosa hana cingki nam ludi, nasi langdam elo polo tante akihai de bolal golosa he is still very young, akaprek siam langdam lo polo tante di, alang lagi young piglang, asam lo langdam lo polo tante alang lagi nut ke thet dung ar puki ot siam pen arta ke komu chot ke de bolal golosa helo, seta ini tum kacingki kace thandam kaddo kawe antam ni alang lagi nang deng pame, and he took very seriously, alang lagi serious pit, lapan $60 alam kaddo we taminar judun pane. Lapan galang li kaning jelam kaddo ko ita meli tum phana nang khanun pamilo lasi non ili tum la 28 constituency long tamya dakal tribal candidate side lo di lasi labangso aputha la North Kachar Hills Autonomous Council asia malang li 6 schedule ke othip matalang li ke Jepang tan ki aputha nang li sapu rar phantan that bangsi la so lam aputha pot Karbi North Kachar Hills Autonomous Council ACM debulal golosa phan akirupina kokpo athema alangli mopen pu general secretary ke haida pulo Autonomous Council ACM angpong penke debulal golosa helo mane youngest CM ke alang arta kom heklang sita haladak ami thanga khe phang kachimotha lapen hala aron na phan ka phiri pen lapen hala dak inglong su kaddo ko be tum phan alang mo phi kerai la bangso aron ki othi pen posi hala ke Autonomous Council long candidate do anda alang inglong su tum hasi pilo lage alang lilong Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram long hang da chari dun bek nahi non mangke langdam pute langli phan ilisi ke toy re nang nanglo sita alang ita chini po sita non mangke itum rada tum ta chini lo thek prong lo da Karbi Anglong pele pangbar da ma ho Karbi Anglong ke aprang ke hola kopili constituency long da Congress hul ala Rup Singh Teron phamsi Congress pen ticket pilo ta non ako BJP hudan mangke Rup Singh Teron di mangke Karbi di mangke non inglong so di mangke bihari phansi pitu dalo la sonda thak se ko la dak habar ke hada constituency lo la sonda thak lo aprang ke nikan pho prang mangke khonsing long pi phansi pilo inglong so phansi hala dak bang non mangke ako kona ne West Bengal pe ne bang Bengali uji de phansi
tiket PC non bang ke council deputy chairman baje plan lo la song thak si do la ngon ki bang jilang ke pheri mimilo amreng constituency song thalo la pendak ti bokhet lang pher constituency de la tum der dilo pitu po la song thak si borjana constituency de la tum der dilo non bihari pone bengali phan pone dakta pilipo la song thak ko west karbing long hala chinthong long song thak lo mukona ne ga dak Nepali itu mufan pitan dah ada tiket. Lasi lada ka bang ke inglong aso tumhan tiket kipi ke pa ong ji kali ke pa jum tu la so lar bang ke halang tan ben nang ke bang da kar benglong nang ka chongvir. West Bengal pen ke bang nang ka chongvir Bengali la pen hala Bihar pen ke bang UP pen ke bang ha ko nani Bangladesh pen ke bang jula so maha Nepal pen ke bang tum hasi dak bang ke aphiong council election dia phala tiket ki pita lang tum phanse aphai pong ong puta ngadar non nikan phong bahini nang bat lo nikan ke la su pen non an bang ke non ki bang ilang nikan kre pho iprang non ki bang ilang nikan kre pho philo bode philo ji pang ken de karbing long ke non bang ke karbing long autonomous council pugi pupi de puda ke bihari da bengali autonomous council pusi da ke irthurong si imu ke chiplang thu de ji la si pheri me khayang lo la si non kachari bong tuliram long hang CM alang mithang masi CM lo posi labang so bangke tuliram long hang dele arpu gelalang tim do anda labang so kamatha bang ke par sikson ki bang gilang panang tum hala di mahaso CM lo song taksi chari du nei alang ditu lahalo ni li ke chinteng bangke lalo lasi di mahasau mate North Kachar Hills Autonomous Council la penke da Karbing Autonomous Council la 60 dola hawar Hindi da 60 dola hawar side lo 60 dola district side lo sitame kache breakdown ke la hello di mahasau bang 60 dola nada cipang tangrak la che othip la apa hada ke do ajala kono sila hada ka leaders tum arta le komeng hak sita bang 60 dola bang che othip la pen alang itum ke dam tang itum ka ching ki je than pen masela tum bang ame thanga khai ka ching hon mating long su hon ka ching hon ame thanga da ka ching hon lama nang che thanun pa me la hello la kache breakdown ke la hello ta dak ini tum ching kilong bom lo ini tum leader hang ke ile tum dak ke chingki ateng lo tang le 60 dola ko thak le chingki no constitution alam le jethanda che panang thurong che patar thurong la pus mati odi masih son kali dar nai ake hai de bolal gordo sa son si ile tum charlie du naji ke serious o la pen ke 60 dola teng pane lala sinon tak last point na son yo ile tum kachi nai dola non BJP nang dudlo pu pen bangka ile tum slogan Ningkan proxy cap society tum no autonomous state no rest mata hemprek long letik itum sang se po slogan na bangke aktokan no tami no na bangke pangsam klak lo leke kong mane national party nang lulo bukan ke non BJP hut ong jut we ong lo hemprek la mang hu chingpu hai hedel lo ke lapen ke movement ke japon na leader man ta hemprek hanji hemprek ka slogan ke hangi buket kerak duk lo non ahok lam tan dai karbeng long aktokan no lapen di masa lo tame non hemprek ke hang movement mate la bangso slogan ke pahang joge itu me PHLC pen Singapore i cholo non ke la pen jok sinon penangan rat nang ching thurun thulo la pen movement apana ning hang lo seta non BJP bang lo pen ka movement slogan apa ke prek dak non bang non la rat apana pahang jo bang ke ini tumhan ali done ave ne la bangso kurak nang le explain on je bharat mata ki joy la si la so apon matha dam pam me polotan de bang North India Bihar UP Delhi fan mission ta hai me seta ilitum karbiang long karbia khai pen chiklom itum tribal atum an kela so bharat mata ki joy bang itum hangdun jo seta tribal state lo tema BJP pen alliance do posita Meghalaya long ta chomang atum da bharat mata ki joy bugang he ban Nagaland long ta son hang he Mizoram da itum ki hang khai nong le Arunachal Pradesh ke chini ne hala da bang seta ilitum dak tribal area long dak karbiang long pen di maso especially daga bangke ilitum amining chini ne aki medo ne ave ne seta bharat mata ki joy buga hanjo lo la bangso kuthak nang le explanation na rada phan pachini tha bharat mata mane ko pilo nelila bharat mata ki joy pu hangjo ingtung atum ke pehang nang neli hang ri pu dunde mothe ke hangji pulotang te itu athe bang ke chini nai pu bang si neli pudam kang tung non athe ko pilo bharat lapen mata bang hinia munit doda inur bang ge arloso inur bang pinsu mata bang arloso lo bharat bang pinsu hala ramayana long ke tok ateng ke
Bharat pu setelah ta Ramayan talata imagination ban sike tok pahadi aning kiri pen kapincong a golpo chok pu atomu chok pu siada ke tok a kitab lo setelah pule pudam thu sita ba jadle pu sita Bharat pu bangke lake inut akhei apusar isi akhei apusar isi akhei apusar Bharat puke Ingraji pen puro de isi a tribe a chieftain tribe a chieftain lasi Bharat ke lalo anke mata bangke lake apei pu kumat apei lani lake la Bharat atum apei po athema da kasor kaliha inglong mane North India na tu asor lasi Bharat ke isi akhei apusar lo pinso lo lapen mata bangke apei lo ange haladak ladak mobile phone along ke top ke theklong YouTube along ke to Google search pen theklong lo te YouTube long da theklong ji da ke hala mata po bangke Durga phan si pu si pu Durga phan Durga la bongali tum jasemet kardomare titi hala ari hong kep ke do arnam pi pul hala tum tengke la aso ari hong kep ke do arnam pi phan ke karbia tum ke ba inglong arat tum ke ardom di ako itum karbia tum ke hempu arnam pudo hempu arnam ki joy pule pudo na son de chogji di hempu arnam pe hainang pule li pu son de chogji non ke habang a pe phan pe hainang pudun rong pulo tangte la bang ke itum an chok o e pusini li ma tha la si itum karbiatum an ke hangdun peniding hagyak puneli ma tha stanili hangdun ri pule ke puali he aning hangte pe hangdun na seta hanglot ke hangye tum andala so lambang e chini nang i pula or thobang chini mata bang e Durga phan si pu le alam thege la se aporta penang dolo pose pu ilituma panelist ituma president or sarjai ka tharpen la pen ke pu ilituma vice president ke hai rajas tiso alang litum peningwe ilituma phan important alam athege North Kachar Hills election aputha la pen ke Bharat Mata ki joy la so slogan ko pima la pen ke BJP development aputha alang litum pen rara phan ke than ki mum kanoi potame litum chini long lo pusi tum kroi lo la pen ke re-election la pen general election abang so putha ilituma sar jai ka tharpen ame alang li peklar kono je re-election la ke non itu me PHLC tumke election judet le la ke case kipi gali election of prang si case kipi apen la so case pending bom lang la pen judge lang la pen ke MSC elected MSC bangin kora trok CM ben jenglo kadoi pan stame ke damtang November tarik re pok di order pier lo je Guwahati High Court along alang litum ceklang damnai po bangke dami damde la galang tu mani ke hanglo balang litum amethang advocate pane chetoi pusitame alang itu mam men hoi pen sedak che toy nang po la pen la bang alang tum arjab dam bek nang po la ke aloi arjab dam lo pusi arjulo ame thang la arjab ye sita advocate tum pan parjab lo palo la si la bang so order alo yung si komane media tum men chenglo ora tum nangji pulo tang nili tum long do la ke xerox nang tum nang enoi nili tum long si do la ke la si la ke kamahuna ya lama belo la pen court along case ka chedan ke la ke hala non buti ke coba plan omelet ke selama sana mini di si mamen den lah kali apor nang kok lapen ke advocate tum tala ta apor nang kok tangka poisa lam do apor do lapen gala hai court alam do bina posi la ke akider ke prap ke do rasi rada tum labang ningbi nang ne lapen ke 2027 yo si la anda papar plot pulo tang de la ke itu masa pen paklaro la ke re-election kan ilo la ke general election si do tupo sedame re-election of han ke 2027 na pita me la ke dambom bola ke la pen la bang kret bang inkora tro MAC atom phan to ke nang hang lap lo la tum phan to ke la November achi klo kre for ni si court pen order ka pe pass la pen December kre for ni alang litum hadak arjab nang jipu au order do alang litum kalite advocate tum arjab nang ipa alam hadak do la pen la phi
rui kalang lo rui pli puke rui pli pulo te lagi chiklo jona pli lo la si December krep ho alang litum a time cho hang dun me ne he la bang chini ne dat lo lalu setame lake a order alo ke dokok lo la si order alo jo si media person tum ben cheng lo karbieng long ara tum nangji pulo tang tele tum PHLC leader tum long hangon lake tum lo ini tum lalu lapen kijut si alam mage lalo nilien pen paklar dong tung lalo la re-election apu thakle puno ba APHLC phan kopine ki punai do pusdame nale tum dipu press club long punon ba kaprek adim press meet ke pha bangai chok seta pini son kangthir jiradim khai dhorom chipu pe pin party lam chipu pe pin adim hadak karbi youth festival kaptalon be adim hadak KCS hong klam along tara lang solong mesi pini la maso political lam ke wan re-election lam ke wan hadak press meet ki bi bang ke chelon de dalo Asi monon pita me lagi klaim nang ne take dampang ha prang pen seta kapra political party tum ASCC CPML punon ba congress utame hadak si press meet ke pha puge tum thegong lepina se lage first time no asi lage nang le tum a picture se phalang no dak no lage kalau si monon pi jong si opine PHLC pan opine ki punai do ajat alam bo seta press meet nang le tum methang council la chamber long je phanon kali pote dipu press club long hang la bang choklo lalu lasi pining me itu ma president apa vice president nak hai tum phan labang so talk show on 6 schedule and autonomous state labang so part 347 long alang itu mai chetong don bottom ya kiro pilo lapen ke pining me lada talk show long da karbeng long lapen ke kapre district long same nang letung lapen pirthia dang sedame nang letung la nakelang dum tum ana phantam ya kiro pilo nang letung apor na sipido no por nang letung like comment pen chenglong nang tum share tha lapen nang letung kachini na yalam do anda me comment long tamen nang tum nang pidun tamen ni letung dengji lapen labang so tengsi non upcoming next talk show long tamen tum chingmai chethan chimum ponoi lalu lasi talk show on 6 schedule to the constitution of India autonomous state part 347 long pining we nakelang dum pen chenglong dak panelist kadoi phantame akero PC labang so talk show bangke lan se period kawlo kardom